Прымі, мой Пане, усю маю свабоду, прымі мой розум, памяць і ўсю волю. Усё, што маю, мне Ты падараваў. Усё гэта цалкам Табе я аддаю. Усё, што маю, мне Ты падараваў. Усё гэта цалкам Табе я аддаю. Кіруй усім паводле Тваёй волі. Дай толькі мне любоў Тваю і ласку. Тады я стану поўнасцю багатым, нічога больш шукаць ужо не буду. Тады я стану поўнасцю багатым, нічога больш шукаць ужо не буду.